otras aquí pots, nada hice 3, pero diferentes sabores. Bueno, 2 las repetí. Bueno, esta es de agua del tanque. Y pues ya ni me lo, pero está muy grande la bolsa, me parece. Pero bueno, voy a ver que si no sale disparada y no se me mete el agua. No cabe en mi boca. Ok, ustedes van a ver, pero siento que va a salir disparado. Ya voy. Se me metió la nariz. Se me metió toda la nariz. Esta era agua del tanque. Pero bueno, un 7. Ya mojando mi chancla. Pero ya tengo un 7. Bueno, un 0 de 0 porque se me metió toda la nariz. Pero bueno, ya mojé mi chancla y también mojé la ropa. Bueno, vamos con esta que es agua de garrafón, o la de garrafón, de agua simple. Se me fue toda. Se me fue toda. 8 de 10. Bueno, ya. Esta es de coca. No sé si ya le di puntuación, pero le voy a dar un 5 de 10. Se me fue todo para adentro. Esta es de coca. Me fue toda.